Rasulullah ke Taif. Tampaknya di Mekah kini tak ada lagi orang yang mau mendengarkan beliau, dan hal itu membuat beliau bersedih hati. Beliau merasa usaha beliau telah terhenti. Maka, beliau memutuskan pergi bertablik keluar. Untuk itu beliau memilih Taif, sebuah kota kecil kira-kira 60 mil di tenggara Mekah dan termasyhur oleh buah-buahan dan pertaniannya. Putusan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdasarkan pertimbangan sunnah semua nabi. Nabi Musa alaihi salam kadang menjumpai Fir'aun, kadang pergi ke Israel dan kadang pergi ke kaum Madian. Nabi Isa alaihi salam pun kadang ke Galilea, kadang ke tempat di seberang sungai Yordan, dan kadang ke Yerusalem. Maka, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melihat bahwa kaum Mekah biasa berbuat aniaya tetapi tidak mau mendengarkan, beliau pergi ke Taif. Dalam kepercayaan dan perbuatan syirik, orang-orang Taif tidak ketinggalan dari kaum Mekah. Berhala-berhala yang terdapat di Ka'bah bukan satu-satunya, pula tidak berarti tidak terdapat berhala-berhala penting di tempat lain di Arabia. Salah satu berhala terpenting, Alat, terdapat patungnya di Taif. Oleh karena itu, Taif menjadi pusat ziarah juga. Penduduk Taif mempunyai pertalian dengan penduduk Mekah oleh hubungan darah, dan beberapa lahan hijau antara Taif dan Mekah dimiliki oleh orang-orang Mekah. Ketika datang di Taif, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah dikunjungi para pemimpin, tetapi tidak ada seorang pun bersedia menerima seruan itu. Dan rakyat biasa semuanya mengikuti para pemimpin mereka dan menolak ajaran itu dengan menghina. Hal itu sudah tidak asing lagi. Kaum yang tenggelam dalam urusan duniawi senantiasa memandang seruan Nabi itu sebagai suatu gangguan, bahkan sebagai serangan. Karena seruan itu tidak disertai dengan dukungan yang dapat dilihat, seperti manusia atau persenjataan yang banyak, mereka merasa layak menolaknya dengan menghina. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun bukan kekecualian. Berita tentang beliau telah sampai ke Taif, dan sekarang beliau datang ke situ tanpa senjata dan tanpa pengikut atau pengawal, seorang diri yang hanya ditemani oleh Zaid. Rakyat kota memandang beliau sebagai pengacau yang harus dihentikan kegiatannya, walaupun sekedar menyenangkan hati para pemimpin mereka. Orang-orang gelandangan dan anak-anak nakal mereka lepaskan supaya melempari beliau dengan batu dan mengusir beliau keluar kota. Zaid luka-luka dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam banyak mengeluarkan darah. Tetapi pengejaran terus dilakukan sampai dua pelarian tanpa daya itu telah berada beberapa mil di luar Taif. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sangat bersedih hati dan masyghul ketika seorang malaikat turun ke hadapan beliau dan bertanya, apa beliau menghendaki para penganiaya beliau dibinasakan? Jangan, jawab Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, aku mengharapkan justru dari para penganiaya itu akan lahir mereka yang akan beribadah hanya kepada Tuhan Yang Maha Esa. Bukhari, Kitab Bed al-Hol. Letih dan masyghul, beliau berhenti di kebun anggur milik dua orang Mekah yang kebetulan ada di situ. Mereka pun termasuk penyerang dan penganiaya kaum muslimin di Mekah, tetapi pada peristiwa itu tergerak hatinya. Apa hal itu disebabkan seorang Mekah diperlakukan buruk oleh orang-orang Taif, atau disebabkan tiba-tiba menyalanya sifat baik insani dalam hati mereka? Mereka memberikan senampan, atau satu baki, anggur, diantarkan oleh seorang budak Kristen, bernama Adas yang berasal dari Niniwe. Adas menyodorkan nampan penuh anggur itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan kawannya. Sementara ia melihat dengan tercenung sedih kepada kedua orang itu, ia makin tertarik lagi perhatiannya ketika ia mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, dengan nama Allah, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Latar belakang Kristennya tersentuh dan ia merasakan seolah-olah ia berhadapan dengan seorang Nabi Bani Israel. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menanyakan dari mana ia berasal, dan Adas menjawab, dari Niniwe, yang disambut oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yunus, putra Amitai, yang berasal dari Niniwe, adalah orang suci, seorang nabi seperti aku. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan tablik. Adas merasa terpukau dan segera beriman. Dirangkulnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan air mata berlinang-linang dan mulai mencium kepala, tangan, dan kaki beliau. Sesudah pertemuan selesai, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memanjatkan doa kepada Allah. Ya Allah, hamba panjatkan doaku kepada Engkau. Hamba sangat lemah. Kaumku memandang rendah dan hina kepadaku. Engkau adalah Tuhanku. Kepada siapa lagi Engkau akan melepaskan hamba? Kepada orang-orang asingkah yang mengusirku? Atau kepada musuhkah yang menganiaya hamba di kotaku sendiri? Jika Engkau tidak murka kepada hamba, hamba tak akan menghiraukan mereka, musuh-musuh itu. Semoga rahmat Engkau beserta hamba ini. Hamba berlindung dalam nur wajah-Mu. Engkaulah yang dapat mengusir kegelapan dari bumi ini dan menganugerahkan kedamaian di sini dan di akhirat. Janganlah murka dan kutuk Engkau turun kepada hamba-Mu ini.
Engkau tak pernah murka kecuali untuk segera ridho sesudahnya. Dan tidak ada kekuasaan dan perlindungan kecuali beserta engkau, Hisyam dan Tabari. Seusai mendoa demikian, beliau pulang kembali ke Mekah. Dalam perjalanan, beliau singgah di Nakhla beberapa hari dan kemudian berangkat lagi. Menurut hukum adat di Mekah, beliau sudah bukan penduduk Mekah lagi. Beliau telah meninggalkannya, sebab beliau memandangnya tidak bersahabat dan tidak dapat kembali lagi kecuali dengan izin kaum Mekah. Oleh sebab itu, beliau mengirim amanat kepada Mut'im bin Adi, seorang kepala kabilah Mekah, untuk meminta, apa kaum Mekah mau mengizinkan beliau kembali ke Mekah. Mut'im, walaupun musuh keras seperti yang lain, mempunyai hati yang mulia. Ia mengumpulkan anak-anak dan sanak saudaranya. Dengan bersenjata lengkap mereka pergi ke Ka'bah. Berdiri di pelataran ia mengumumkan izin Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kembali. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kembali dan bertawaf. Mut'im, anak-anak dan saudara-saudaranya, dengan pedang terhunus mengantarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ke rumah beliau. Bukan perlindungan dalam arti menurut adat di Arabia yang diberikan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terus-menerus menderita dan Mut'im tidak melindungi beliau. Tindakan Mut'im hanya sejauh pemyataan izin resmi untuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kembali lagi ke Mekah. Perjalanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ke Taif membangkitkan kekaguman juga dari musuh-musuh Islam. Sir William Muir dalam biografi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menulis, ihwal perjalanan ke Taif. Ada suatu keagungan dan kepahlawanan dalam perjalanannya ke Taif. Seorang diri, dihina dan ditolak oleh kaumnya sendiri, pergi dengan gagah tanpa ragu-ragu dengan nama Tuhan, seperti Yunus ke Nineveh dan memanggil suatu kota musyrik untuk bertobat dan menerima ajarannya. Hal ini menunjukkan dengan sejelas-jelasnya betapa teguh dan dalamnya keimanan kepada tugasnya yang bersumber kepada Allah. Life of Muhammad, 1923. Mekah kembali lagi kepada permusuhannya semula. Kota kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lagi menjadi neraka bagi beliau. Tetapi beliau terus-menerus menyampaikan tabligh. Sebutan Tuhan Maha Esa mulai berkumandang di mana-mana. Dengan cinta dan kesungguhan hati serta syarat dengan rasa peri kemanusiaan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tetap giat dalam menyampaikan tabligh beliau. Orang berpaling, tetapi beliau terus-menerus berseru dan memanggil mereka. Beliau menyampaikan dakwah beliau tak peduli diperhatikan atau tidak, dan kegigihan itu tampak akan berhasil. Beberapa orang Muslim yang kembali dari Abisinia dan memutuskan untuk tinggal terus, menyampaikan tabligh dengan diam-diam kepada sahabat-sahabat, tetangga, dan sanak saudara. Beberapa dari mereka tertarik dan menyatakan iman mereka secara terang-terangan dan ikut serta dalam penderitaan orang-orang Muslim lainnya. Tetapi banyak, walaupun telah beriman dalam hati, yang tidak berani mengatakan dengan terang-terangan, mereka menunggu turunnya kerajaan ilahi ke bumi. Dalam pada itu, wahyu-wahyu yang diterima oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mulai mengisyaratkan kemungkinan mendekatnya hijrah dari Mekah. Keterangan-keterangan tentang tempat yang akan dituju juga dikemukakan. Tempat itu kota yang banyak sumber air dan kebun kurma. Beliau menyangka Yamama. Tetapi dugaan itu segera ditanggalkan. Beliau menunggu dengan keyakinan bahwa tempat mana atau bagaimana yang akan ditetapkan untuk dituju pasti akan menjadi tempat pembibitan Islam.